To, pini kechengsi labangso nelitum Karbi Anglong pherangke mate nelitum dak media pini chetong rapet, nanglitum labangso media through pen neli solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan neli kardom pajir-iklo, Karbi Lo Charli Asong pen kardom. Lasi kechengsi pini nelitum pini labangso amei mate labangso nanglitum pherangke athengno kevang nangkok alamthe abang nelitum ning prung pame. Athema isi ning kiprung ta dolo, ning duk ta dolo lapen ilitum Karbi pu kachipu ta ilitum chetherak meme. Lapen Karbi Anglong alongsi nelitum non ta nelitum ladak ehem erit elongle phelang kedo puta kachethan ta katherak pini arni nelitum. Pi apotlo ma, nelitum Karbi Anglong arat kadokave kebi kethi sat sat puta amek pranglaplo. Nelitum ahoi alongle aputhak kaike nelitum Meghalaya pen doset thakset, kecho kejun dos kedam, kecho kejun kachoklem chodam helo nelitum doset thakset. Kopi apotlo? Ladak Karbi Anglong arat kebi kethi sarpi sarpo atum anta chinilaplo, theklaplo. Kopi apot ma nelitum laso alam alun kaike ta phonangver. Lasi an kebi kethi sarpi sarpo phonanglap aphi anta nelitum ladak Team Karbi Anglong, alanglitum dak Karbi Anglong atok anu, alanglitum dak Karbi akhei longle hem rit phelang, Karbi Anglong helo, Karbi Anglong arlo kedo longle phelang ahemphu pulo tangte nelitum ahoi along aphong aphong lo nelitum ladak keso kephonang, ereng ahu kesonang, ehem erit elongle evir kevi, elongle phelang, non bang aso bang akhei Meghalaya along non bang Meghalaya aso nangkethilo. Kopi apotlo nelitum Team Karbi Anglong doklip ke? Labang nelitum kachini kangtung kenangsot. Kopi athelo nanglitum langding ke, langprong ke? Lapen nelitum haladak arni ke-ong pen labangso kachesong nelitum haladak khei aphan, longri aphan, longle phelang aparman, Karbi akhei aphan kachinghon ajoine, longri kachinghon ajoine sita pi apotlo nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aso nanglangdun prong ke? Labang pini arni nelitum charju memelo. Athema neli ta Karbi pinak, neli ta ladak si kethe keding, Karbi Anglong helo neta ne hem rit ne longle. Nohok adam ekhelo neta bang adim ke. Lasi Team Karbi Anglong aphan pini labangso ongklam pen mate non ladak Hamren Hospital si nelitum non ladak si kedo. Kedamtang nelitum labangso alam alun pen ajoine pini ladak kachebong, kachechok hala ahoi along nelitum pini tame erset prungset Meghalaya asor vangsi nelitum Karbi Anglong arlo kedo nelitum akhei, nelitum a-Karbi aphan nangkethengpi nangkechokpi, thithi rengreng, aphu kephlak thengbeng pen ketheng. Pen an amuluk areng ahu keso atum ta non hadak adim aklong pen dak hospital along an vanbomlo. Lasi ladak non kevantang abangphu inut banghini kevantang dolo, alanglitum aphan ladak pen abangke un ta un-elo keso kelang ta. Kithi bone kereng bone pukartang sitame keso arokom nelitum. Chok, tu kodak bi re helo ha, ada proses patient ke bi bom melo. Doctor bang hapu dopo. Tola. Chalo, chalo, chalo. Lale banu to, patient banu to. Batai, batai lo. Dah. Tola. Da, kiba, ada, kiba. এই বিষয়টো আজি দীৰ্ঘদিন ধৰি তাত তেনেকে আমাৰ সীমামূৰীয়া যিটো আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং আৰু মেঘালয়ৰ সীমাত, সেই সীমামূৰীয়া অঞ্চলত আমাৰ সীমাৰ কথা লৈ পেলাই ঘটনাটো আগৰ পৰাও তেনেকে মানে তাত হাই কাজিয়া হুলস্থুল চলি আছে। এই মানে আজিৰ এই সন্দৰ্ভত এইটোৱেই হৈছে তাত যে আজি শ শ আমাৰ মেঘালয়ৰ পৰা আহি পেলাই আমাৰ মেঘালয়ত যিখিনি বসবাস কৰি থকা ৰাইজৰ লোকসকল আহি পেলাই আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ যিখিনি সীমামূৰীয়া অঞ্চল, আমাৰ অসমৰ ভূমিত যিখিনি আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ কাৰ্বি জাতিসকল যিখিনি চাহ খেতি কৰি আছিলে, সেই গোটেই চাহ খেতি কৰা সেই ঠাইখিনিত মানে একদম তহিলং কৰি মেঘালয়ৰ পৰা আহি ৰাইজে গোটেই নষ্ট কৰি পেলাইছে। আৰু লগতে তাত যিখিনি বসবাস কৰি থকা ঘৰ দুৱাৰ, সেই গোটেই ঘৰ দুৱাৰখিনিও একদম জ্বলাই পেলাই চুৰমাৰ কৰি পেলাইছে। তেতিয়া সেই তেনেকে অৱস্থাত মানে আমাৰ যিখিনি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ লাংহেমকি এৰিয়াত যিখিনি বসবাস কৰি থকা আমাৰ কাৰ্বি ভাইসকল বা আমাৰ তাত যিখিনি উপস্থিত হৈ থকা আমাৰ ৰাইজসকল তাত মানে বাধা দিব যাওঁতে, সেই বাধা দিব যোৱাতে মানে এই কাজিয়াটো সৃষ্টি হয়। মানে কোন কোন আহত হৈছিল তাত? এই ঘটনাত মানে আমাৰ এজন এলবাৰ্ট টিমুং বুলি এজন যে কোন কোন আহত হৈছে তাতে? হয়, এই সন্দৰ্ভত মানে আমি এতিয়াই এই মুহূৰ্তত আমি খবৰ পাইছোঁ, তাত মানে দুজন আহত হৈ আছে। এই দুজন আহত হোৱাৰ ভিতৰত এজন আলবাৰ্ট টিমুং বুলি তেখেতক ইয়াত মানে হামৰেণ হস্পিটেলত অনা হৈছে। কিন্তু এই হস্পিটেলত অনাৰ উপৰিও ইয়াত আৰু তেনেকে চিকিৎসাৰ সুবিধা নাই আৰু ইয়াত তেনেকে চিকিৎসা ইয়াত আৰু তেখেতক ইয়াত ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে বুলি আমাৰ ইয়াত উচ্চ আমাৰ যিখিনি শিক্ষা, এই যিখিনি আমাৰ মেডিকেলৰ ট্ৰিটমেণ্ট, ভাল এটা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে ইয়াৰ পৰা ৰেফাৰ কৰি দিয়া হৈছে। আৰু এজন যিটো আহত হৈছিলে, এই আহত হোৱা ব্যক্তিজনক এতিয়া আমাৰ এই হামৰেণ হস্পিটেললৈ অনা হৈ আছে। Nokpang lapen hatiar latum do. Lapen itum khobor longthulo, alangtum abangke la, alangtum police force atum sitame civil dress pensi alanglitum arat along abangke latum dokoklo. Amatsi itum abang, public atum abang netum nangtum abangke la ka-defense unit aphan force atum sitame tongsekot pen nanglele. Hadak sentry point do lapen hadak BOP atum do sitame nangledunde. Lapen dak sentry point along kedo atum along sitame request lo nelitum, phone korilo non mat emergency force nangtoi pulo alanglitum ta netum ke Hamren pen order ave tik ke netum ke nangtum longle pulo. Amatsi alang nelitum abang nangtum abangke force pu abangke inut ta nangledunde telo non nelitum la areng keso dak abang kon ke abang non tovar pen nangsi dak pen kedam atum aphan nelitum chetonglo. Amatsi alangphan nelitum abangke alanglitum along hatiar do pu amatsi itum abang nangchekan pulo. Mat alangli abang kopai kelangno alangli abang nangkekan ketong un-e pen ajoine alanglitum ongdung arat atum alanglitum abangke chekompetlo, ketur kesaklo. Amatsi nelitum ta chepajokdunji aphan chedunlo laso pen aphi alangliphan nangtoidun, pu nangkachetoilo ke laso aphi sala aphu abang nangthengdun abang. Kedamji mane alangli ta mane hadak abang, halatum la itum adui akhoi apharman si alangli ta nangkarchangdunlo alam abangke. Lapen non laso homoisa abangke non laso border laso alam kelong abangke hedi pinpur pon me nelitum hadak kedo throk adui ahoi along kedo throk atum ke pini arni an ta chomang atum aphan ke inut bak aphansi nelitum areng rupa sudun pu abangke ave. Lapen administrative atum law and order atum sitame inut bak achomang aphansi kethengdun alon pijot pu ta ave. Sitame chelangdam sinang aphrang akedamtang irui runi aphrang sitame nelitum amonit ke lason athaksi ajo apor, ave aphi gunanglo. Lapen neli ik akleng ama sitame alangli ta non Harlong kelok alongsi kam choklemdunbom, gari chevekdunbom, alangli sa kevang ahut neli methang akorte apok sitame alangli ta areng ahu sonanglo. Areng ahu kesonang atum lason athaksi umpho pen ta dolo areng ahu so atum. Lapen ave aphi kegunang ke non alangli pen lem pulote banghini lo non lapuson laso alam kelo. Sitame ilitum abangke pini arni an ta mesenji, problem adokok aphi sitame non solution kevanji aphan abangke hadak thangta avela. Lapusonsi alam abangke nangdobom, lapen latum abangke nangtobom, vangbom, lapu ajatlo jo. Lapen ihang atum chethanlo, je nangkekhang pu mati. Lapen chelangdamlo pulote nelitum pu pen nangkekhang aphrang kali. Alanglitumsi hot DC office pen ta through media along pisi, alanglitumsi nangkekhang mati nelitum aphan.